Apare putuy rimborang dare nanti ajar sampai kalabara dapur kami batingi goda sampai palainan dirambah jalan-jalan mengko ditampu semua dikali ayam mengko disau semua dikali mengko disau maaf diminta ada ulu gadang-gadang pangatasabu itan dikiko dinana buru apare putuy rimborang dare pangatasabu dinana buru maaf dipinta adek kami gadang-gadang yang pangkota sabu ibeko oi dinana buru nyampang ta sabu ala dinana buru maalun sungai kasiaan mudo-mudo entah di mana bang indah ditantang aku apare putuy rimborang dare entah mana bang ditantang aku mangkonin amama dulu kami wimbau supaya tibo betul dinan aja supaya tibo betul dinan aja samo dia ngata alai lagi enan bana malam tasabui kami dinan tidak maalun kami baca kue kadang jokete ko adu banga garun dialah sumalangata kabarun yang di hadapan nini ajo mama di sisi panggulu jo angku datu sisi panggulu jo angku datu
Direndong maaf maaf kasadoe kaum bapak do indua indo kaum bapak do indua indo indah di sisi hati kami surang akan ini amama Allah tudulu de aliyah nana ranca apa rundiangan de aliyah apa rundiangan tanang panonton anana di luar dituju ke kanan manih keri jo kanan pari putu ya limorang dare dituju ke keri jo kanan alada umulu yolai kani mama la kami go pulo kanan jokeri la kami go pulo kanan jokeri kota salah alai larang tadi ke laba macam-macam yolai nusa buitangadi Baaga angati yolai larang di luar Baitu bangala yolai panegaran kami nan manyapui tadi kakak ilalang gadang nan ko dua di sapangkalan nan ko dua di sapangkalan basabu isabu ike kami bali atimba canda bodoh tadi nana babanaka
datang dari jauh katoe tak tarason song ampiai tak lonyo sabu ibaja betangan Ampina sabu ibaja betangan. hati bobana katoe kami disiko dilapi akasa iye tu duaan Pariputu ya Moranda dilapi akasa mereka duduan. Kanyo baing itu ya lai lanang basa ngabui Menangkan uang ya lai kanan jokeri Menangkan uang ya lai kanan jokeri Kama milia ya lai la presiden Iyo sampai ke DPR lah DPR ini Dia DPR bagailah di daerah Kasa dosa ngamoyo lailah dilalui Kak akan buang kami kakak ilalang gadang kato adia ede kakak tolong simaan Kato adia tolong simaan. jangan jadi ba adek kakak ditantang itu sampai jogat wakin lai sapa nangguangan Pariputu ya Moranda sampai juga kasanang ruangan. Ada tuana roda lola kabupaten Aji janaya bonila pengesi Pak Aji janaya boni di pengesi Ada pula bapala aila Arizal Aziz Itu kacang alon olala DPRI Kasamu tangamu alai lagi topi ini Ko untuang ada hasil lakan agari pasananglah hati kakak ilalang gadang kenana tinggi samo kita gantuangan Kenan tinggi kita gantuangan. tapi tidak kakak sakayan sasaat kau jadi dia tu patangguahan Pariputu ya Moranda sasak jadi ada penangguhan. Saat tude ulang alai dalam kadang Dari sapa kai kolai do badan kami Dari